tilfinning við gagnvart þessu. Ég er svona við sem að þetta sé löglegt. Það er allir að þessu. Þetta er nú gott til að vera satt. Treystu mér. Hvað var hann að gera í húsinu? Skilst hann að vera að flýja einhverju skuldir? Hulda heiti ég. Sæl, Sonja. Ég er búin að vera hérna síðan atvikið af sér stað. Hvað var hann eiginlega lengi einn hérna? 4 daga. Hæ, Berla. Hvað í gangi hérna? Hvað horfa hann svona? Við getum ekki verið hérna lengur. Við hvernig varstu að tala? Fokkin geðvöngur. Gefur sér góða hátta.